Obwire bushaija wangye obwiremu hashi wareetwa nkahi? Bishop okukwata emyenda yoona ebisaati byangye byona okabyoza Kwonka hati iwe eki nyowe naakwetegyereize ebiteteeyi byangye nibyo waatandika kujwara hati? Hati ebisaati byangye byona kuza kubyoza omurundi gumwe noshusha ngu nahuumuraho omu ihangwe kimanyisa ngu oze kukwata emyenda yangye Mbwenu yoona ku waareeba ogitware? naateeka emyenda omu naaka n'omu bafu okiine eky'okujwara shi? Waasharamu kweshara obuteteeyi bwangye? Ka mwije mure. Ruhanga wangye. Haza nangwa eki naanyenzire, naaba nyenzire ondondere ondondere steel wire, ondondere na n'amabaare aga ag'okukuutisa ebigyere, naanabona n'ekiburashi, Kwonka abaana reero reero nkuube amaino, Nangwa- amaino goona gagubire. nangwa otakahikire hare eriizooba nangwa obukateteeyi waashemera baasi. Shana ogume ojware ebiteteeyi nanye ngume njware nanka n'empare. Ka waaburiire. Haza otagaruka kunjwarira empare. Empare shi. Otagaruka kunjwarira empare. Kwonka mwana ogu nagijwara mukyaro mbwenu iwe kyakushaasha. Nakugambira. Iwe mwana. Aha mahega shi wabyihire ebyokurya? Bishi mbwenu nangwa ebi nankaaka nanyenda kuteeka akacaayi bishemwe. Eh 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 mwana. Wenda kuteeka chai ya shaaha mushanju. Ngani. Nyowe nimanya ngu Manya okubeera otakureeba eki naninkora. Oijuke ekyanyimusa. Tereza omu nju nyine okukora beitu waaba noteekateeka ngu naaka nindya ekyoma. Eh? Humura humura naza kutera akacaayi. Humura reeba naza kahiire n'okusi ekikuriyo oshutami obukaari. Hmm? Ga nanye ninduha ninduha ninduga oku nza oku nduga oku nza oku amaizi gangye ka wagakiisha. Ate shi kinanga nikyo nikyo kyariyo naza kukozesa kukuba amaino. Ibamba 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 ibambe kwonka mbwenu bashaija mwe nkashwerwa omushaija baasi. Hi? Hati watandika kukozesa ekiburashi ekikukuba omu toyireti nikyo oriyo noteeka omu maino? Eh? Nomanya ngu obwija okakikozesa nanka kuriya omu nanka n'omu toyireti omu kamina. Hati shi obutangambira. Nkugambire eki otakubaasa kukireeba ngu Hati nongana natiireho nashimwe. Ngiishemwe. Ona shi otabanza okambuuza. Hati otangangira otangangira. Kwonka bishemwe omushaija wangye ogu ori mwingi. Aha. Webare, webare kukozesa ekintu eki nkozesa omu toyireti ngu nooza Wakagamba kukikozesa nahurira omu- ganukira n'okunukira. Kagakunukira iwe otakukireeba. Obwija otarandeebire ni- ni- nimpeta nakyo kuri omu kamina. Reero obura n'okungambiraho. Aha, ogu mushaija niiwe nookora comedy baasi. Hmm? Waasharamu waakozesa ekyo. Hmm? Akacaayi kaba kaahiire. Mwami nooza kukanywera omu nanka ninga nooza kukanywera aho kakuteere nkahi? Sora tugyende sora enju nagikinga kandi esitwara nindeeba esitwara nagikingira enju y'abagyenyi nagikingira rahuka tugyende nyowe tinkuza kwikiriza nyowe tinkuza kwikiriza rahuka tugyende tugyende nyowe tinkuza kwikiriza Nakugira ngu ruga nyobo noomanya nintabuka kubi nyowe. Tokumanya. Empunu nkazitwara kare tokumanya ngu niinye naakize kuziga empunu ezo niinye naazitwire embwa embwa zikuumire nyoko maazaara na tatazaara niinye naazitwire enkoko zoona niinye naazitwire amahuri ku baabaire nibarya ruga tugyende tihaine ekikwetaaga kutwara rahuka nooza kukikakasa eizooba eri tugyende. N'ogu mukazi mazima kuza kunteeka aha bihimba. Haza mushaija wangye, niinyenda ebihimba ebi obitoorane gye nibyo turikuza kurya kyakiro, obitoorane gye. Ebintu emungu ezi zoona ka waazisigamu niiwe. Kyakiro? Emungu engume eziihemu shi? Ogume oziihemu hati then zoona Ka nibagira ngu nizo zirimu nizo zirimu ekiriisa bisha buri. Tugyende. Nyowe tinza kwikiriza nyowe tinkuza kwikiriza nyowe. Jwekire abagyenyi. Twabashemerere. Twabashemerere. Nsibire kyeshanimu. N'eki bakwekorera nk'okuza kunaga omu rwizi. Bariyo nibaza kukunaga omu rwizi niki? Iwe sebo. Muhara wangye ka wamureeta omu nankire noza kumunaga omu rwizi. Naza nangwa atari obuzibu bw'amaani. Aka nikahwa nangwa nikyo nagira ngu twizire kimwe aha. Iwe mwizukuru nenki maama omuki wangye. Oriyo oriyo sebo? Eh, ndiyo. Ori omuko wangye? Toine nshonga? Aha. Eh bambe. Amagara? Ndiyo bambe. Eh. Muhara wangye. Muriyo? Timwine nshonga? Namure- Ahandi. Namureta hanyuma naza kubura nagira nti kamweretere. Otashi, Eh. waza kumukwata ukamureta atabanza akananka tabanza akahinduramu emyenda. Ah, bweshatu omuntu yanaija owaabo. Omuntu yanaija owaabo nakyo rero Dore ishati debigere. Eh. Debigere musubira. Takwija owaabo. Nobakye nangwa tushike haihi n'omuryango. Manya nahika haihi n'omuryango. Ruhanga wangye. Akatebe shi- Obu ha. ebyenda. Akatebe. Reka mba- reka mbaretere. Bishe. Owaza nkuretere aka- kumufunya nk'embuzi Reka nkuretere akatebe. nk'akapapa. Eh? Manya mbagambire ngo mukagira ngu ngu omukazi oine kumukwata gye nawe okaguma omukwasire obutamurekura N'okumukwata. paka wakugira ngu omurekure Noreeba engye ei mwamunkwasize, Eh. naagira nti ninteeka kumutwara gye mukwasire n'omukono, mworeke ngu omukazi wangye nimukunda munonga. Ruhanga wange. Mbwenu webare. Nimukunda. Webare. Mwebare kusiima. Kabwaba Eh, bukori, webare. nibwo nani mango oriyo naza kumunaga oba nkaaka ya muhanda. Hapana, hapana, Obu yamukwata nk'ebyenda. Kwonka eki naanyenda kugamba n'eki, naagira ngu oku mwamumpaire kamureete, Eh. ni expectinga empundu zangye zura ezi naabahaire. Tikwe? Eh. Na n'embwa ezi naabahaire zikuumire abasuma Nangwa baabo. barekireho kakye eky'empunu kyo Bakaija baaguma nibatwara hemwe ngu zinuzire ebigodo, zinuzire ebigodo, naanye ku naagiire naagiha aha kigodo, naarakinuzire. Ruhanga wangye mwami. Mbwenu empunu zo tizaakiriho ezo zo. Aha. Kapa zangye zi naabaha nindeeba hati mwena nimunyirira. Kapa zoona bakaziiba. Zikabariire. Kapa Kapa bakaziiba. zikarwara ejo zaafa zoona. Nyowe ekikwenda kubagambira amazima, amahuru gangye agu naabahaire goona kyaba nikibaasika mukunganye abantu banu banu boona abu mwareesire tikwe? Kandi amahuru- Boona bakwate amahuri bagakora ki bagagarure. Amahuri ka nigo twabaire niturya empogoro obwire obwe. Mbwenu shi takagiire hare muhara Omwana wanyu, wangye, muhara wanyu ndakugira niwe ngu ogu, amahuri. banza omukwate gugu. Niwe Wakireeba? ogu omwana wangye niwe ogu. Aine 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 akamogo. Nkugambire muko Akamogo. wangye, muko wangye, mwene omuhara waitu nokimanyisa ngu Eh, okamuhiga hine kapa kariyo omushaija n'embwa we. zoona. Reka twikiza Ngira aine nk'omwine omu kutu. Reka turuge omu by'okugayana muko wange nanga muko nanga tatazaara tukwe ebintu emyenda yoona ei naamuguriire yoona twagirekayo. Nk'oku mwamumpiire ngu mugurire emyenda ti egi ei yaaba aine ti egi. Ekirungi nkamugira atari atariginaga. Mbwenu eki naanyenda kugamba eky'amaani mwebare kuzaara kwonka mukazaara ekipapura. Taine miizi! Ruhanga wangye. Taine miizi! Taine ki? Taine ki? Taine miizi! Kwonka tata ogwo omushaija tihaine eki ntamukoreire omu nsi ya Mukama reero arimu naaza kungira ngu tinyine mi kwonka mwamagara Ruhanga Amiizi wange. noomanyisa Taine amiizi. miizi. Hoona ebidomora biri omu nju mama mwami. Nyambe eky'amaani eki yaanyamba nangwa Eh. n'okunzaarira omwana ogu noora omwana nansana tikwe Eh. ekyo kyo ninkimukundaho Nangwa bakashwana n'ebi- n'ebitama n'ebi- n'eminwa. Kwonka okuzaara omwana akatuutuka munonga kambagambire eki kyaba n'ekipapura mukampa ekipapura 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 Taine miizi! Taine ki? Taine miizi! Tihaine eki ntakozire kuronda amaizi ngaronzire nagaronda nagaronda gabura. Mbwenu tihaine miizi? Hoona shi ka baagizire ngu okwo naikondo bakatimba buri hamwe hoona. Na za tapu ziriyo. Noocunda munonga, noocunda munonga. Ahabw'enki otakuza eiziba okataha amaizi? Ekirikubagambira timwakandi taine miizi. Gaha! Iwe, Ka ka mbereke baana mwe muri abaana bato itwe tukuzire. Ku orikuhika hariya naikondo hariya, Ocunda. okwata kiri ekintu kya naikondo kiri, ka tugire ngu niiwe waaborwa. Oguma noocunda munonga, oguma noocunda munonga. Hati omuri kwa kucunda kuriya, amaizi kuriya gaijira kimwe. Nangwa nikabaasa kukyererwamu Kugira ngu obundi gaagiiriire nk'ahansi. Nikyo naamureta akagira ati, Ka murete mwitsye aha muryango, nyowe muhara waanyu ndigaye turi. Ogwo omwana kumuzaara, nkatooma munonga, naatuutuka, naayetuga, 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 naayetuga. Nangwa nimushana n'ebitama, n'ebitama n'ebyisha, n'ebinwa n'ebyisha. Mbwenu nimushwana. Nketuga weena nayenda kuhendeka omugongo, naayetuga, naayetuga, naayetuga. Nikwo okwo nikwo Mbwenu muhara waanyu nkambagambe, n'ekipapura, n'ekipapura. Okazaara ekipapura. Muhara wangye ogu weena taine miizi. Taine miizi, taine miizi n'akakye. Uyu mwana we taine miizi. Tata Ka naahuriire ngu bakatimba za naikondo baatimba ki mazima reero taine miizi. mumbuurize. So nangwa tagyenda aha iziba gabuzire aha naikondo. Imwe baana mwe reka mbahabure imwe mukiri abaana bato. Noomanya mwami. Borekire, borekire, borekire mukazi we. Iwe okirya omwana muto iwe. Nangwa bariyo nibanteera esimu kabanze musareho. Reka nhamwiheho mugambire. Imwe mukirya abaana bato. Hati naikondo, ku orikukora naikondo, nogikwata gye, ogikwata gye. Hati otandika ocunda, hati omuri otandika ocunda, hati omuri kwa kucunda muriya amaizi ku gakuheza gaija beitu ocunda munonga n'amaani nangwa obumwe nigakira kwenda kubanza gaabura gaagiiriireho nk'ahansi kwonka ku okwongyera waayongyeza waakaza omukono omu kucunda hati amaizi gatemba gaija. Geeshuka omu domora otware amaizi. Aa mwana. Ebyo eriyo nogamba. Akubanza kugasuka tatwara ekidomora hanuya akaza hariya aha rwizi akataha amaizi. Mwana wangye kwata ekidomora oshuume. Nyowe kabarekye nyowe tinkimwenda nyowe nagyenda. Iwe, Nyowe nagyenda. iwe. Mutware omwishiki wanyu taine mizi nyowe nagyenda. Reka nyije Nyowe nagyenda. Nyowe nagyenda. Baza ogaruke. Mwizukuru mwizukuru wanyu mwerebe nyowe nagyenda. Kandi namuha Iwe sebo, ekidomora. Nyowe nagyenda. Nyowe nagyenda. Ruhanga wangye ngu taine mizi. Hoona mwana we nkakwegyesa kutaha amaizi agabura aha rwizi oze aha iziba agabura aha iziba oze aha naikondo iwe mwana we wanshwaza. Mama ka ningataha amaizi. Oine amaizi? Toine maizi? Omu nju yaawe yoona nooburamu amaizi iwe mwana we? Nyowe naakuhwaho. Mwabindeeba muhara wangu. Kwonka ku gaakwenda gamburire ahakuba niiwe obaire otagaine. Hoona shi amaizi n'epipa eri omu nanka n'omu nju omu kweri?